Siin videos ma kavatsen teile tuua välja 5 asja, kuus video kokku kleepimisel kogemata leidsin veel ühe asja, mida kuu-uurija meile jättis mainimata, kuid mis võivad potentsiaalselt olla relevantsed selle kurva dramaatilise loo kontekstis, millega kuu-uurija oma uusima hooaja avas. Olin relvaähvardusel sunnitud tegema jätku video eelmisele videole, mis käsitles kuu-uurija uusima hooaja esimest osa. Mida ma teile ütlemata jätan, on see, et relv on mu enda käes. Minu käes on relv. Mina ähvardasin ise ennast, et sa pead selle video tegema. Mul ei olnud paremat relva võtta, kui see pulgakomi püstol. Mul lapsel ei ole veel tekinud huvi relvade vastu. Selline dramaatiline võte siin video alguses on tõenäoliselt stiili poolest üsna sarnane sellele, millega tegelevad kuu-uurija loojad. Jah, mina olen süütu naiivne hingeke, ma ei ole kuu-uurijat enne vaadanud. Paljud teist kommenteerisid eelmise video all, et kuu-uurija ongi selline, Katrin just ongi selline. Tegelikult ma tahtsin teha jätku video esialgu selleks, et selgitada rohkem juurateemat ja seda, et mis asi on tühine tehing, sest et eelmise video alla ilmus fantastilisi kommentaare, nagu see siin. Nõrk jurist, ka allkirjastatud leping on leping ja kohtulahendile ei saa toetuda, sest täna otsustab kohus nii hommena. Esialgu ma läksin selle kommentaari peale närvi, siis ma märkasin kirjavigu ja tundsin ennast paremini. Ja siis ärritus lahtus ja ma sain aru, et tegelikult ei saanud see teema piisavalt hästi lahti selgitatud seal ja tuli ka palju teisi viisakaid kommentaare, mis samuti andsid mulle märku, et see teema vajaks uuesti käsitlemist. Aga siin videos ma ei räägi teile üldse mitte sellest, mis on tühine tehing. Siin videos ma kavatsen teile tuua välja 5 asja kuus, mida kuu-uurija meile jättis mainimata, kuid mis võivad potentsiaalselt olla relevantsed selle kurva dramaatilise loo kontekstis, millega kuu-uurija oma uusima hooaja avas. Enne kui ma sellen jõuan, väike teadanne, ma kavatsen selle kanali jaoks luua nii-öelda tasustatud liikmesuse, aga ei, ma ei ürita ratsa rikkaks saada. Veel. Kunagi võiks. Aga ei, mõte on selles, et ma tegelikult tahaks hea meelega teiega vahel rääkida teemadest, millel pole juuraga mitte mingit seost, mis on võibolla rohkem isiklikumad. Samas ma ei taha, et iga jorss internetis, kellel on paha tuju, saaks tulla mölisema sinna videot alla, kus on võibolla veidi isiklikumad teemad. Nii siis, leidmaks lahenduse sellele probleemile, et ühelt poolt oleks vaja natuke kanal tulu genereeriks, et saaks sellega rohkem tegeleda ja teisalt, et teha natuke juuraväliseid videosid, kuhu ei tahaks päris igat suvaliselt ette juhtuvat inimest kommenteerima, siis kuldne kesktee oli minu jaoks see, et ma loon liikmesuse hinnaga 1 euro kuus, millest loomulikult mina ei saa kätte seda 1 eurot, mida kui keegi otsustab maksta, keegi maksaks, aga sellest vähemalt 30% läheb vaestele YouTube omanikele. Vaatame, kuidas sellega läheb. Kas on teil üldse huvi teiste teemade vastu? Kas tahab keegi liituda? Eks näis? Mina isiklikult ei taha mitte millegi eest mitte kunagi mitte midagi maksta, nii et ma saan täiesti aru, kui mitte keegi teist ei liitu, aga kui kellelgi huvi on, siis tere tulemast. Liitumise nuppuke on kuskil olemas. Mul pole õrna aimugi, kuhu ma praegu nagu näitama peaks ja kuhu see nuppuke tuleb, aga kuskile ta tuleb. Ja esimene video tuleb nii põneval teemal nagu, kuidas ma leidsin 30-ndates lahenduse unilisele nahale. Aga asume nüüd asjakallale. Lubasin teile tuua välja 5 asja, 6, mida ma eelmises videos ei maininud, millest mõned mõtted tulid mul endale videot kokku kleepides või pärast selle üle järele mõeldes ja mõned mõtted andsite teie mulle. Nii et aitäh teile kõigile, kes te eelmise video kommentaarides oma mõtte käike minuga jagasite. Need olid väga inspireerivad. Ootan neid alati. Number 1. Kõigepealt, kes ei vaadanud eelmist videot või ei mäleta, siis kuu-uurija saates näidati meile pereisa, kes rääkis meile kurva loo sellest, kuidas tema 2015 aastal väga tahtis perega kolida suuremasse elamisse korterist ja nad leidsid müügis oleva maja ja jõudsid selle omanikuga kokkuleppele. Mida pereisa meile ütleb seal kuu-uurija saates on see, et pidasime mõistlikuks hinnaks 7500, et see koht oli põhimõtteliselt nagu 4 seina ja mingisugune katus, mis nagu vist vajas kohe vahetamist. Noh, sellise mulje see pereisa meile jätab, et see oli täielik pildik. Ja siis ta selgitab, et noh, lepiti kokku 7500, 3000 maksis kohe ära, 4500 pidi maksma 500 euroste osa maksetena 9 kuu jooksul, ehk see omanik pidi suht ruttu koguma raha kätte saama, aga siis midagi sellel pereisal juhtus, ta nimi oli Erko, ma ütlen edaspidi Erko oli see pereisa, ja siis maksmine venis ja lõpuks sai kõik makstud 2019 aastal, aga mitte 7500 nagu kokku lepiti, vaid oluliselt rohkem. Eelmises videos ma tegin fantastilise arvutuskäigu, mille tulemusel jõudsin väiteni, et pereisa lõpuks maksis 52% rohkem. Enda sõnul maksis ta 11 400 eurot, lootes saada kinnisasja omanikuks, kuigi kokku lepiti summas 7500 eurot. Esiteks, kuigi see video ei ole see video, kus ma räägin teile tühisest tehingust, siis ma kordan uuesti, sest eelmine kord väga paljud ei saanud aru, kui kuskil lepingus omavahel lepitakse kokku, et mina saan selle kinnisasja omanikuks, kui ma maksan ära ostuhinna, kui sinna pannakse allkirjad alla, kas sul on tehniliselt võttes leping? Jah, aga õiguslikult
on see tühine. See on tühine, sest vorminõuet on rikutud, sest seadus ütleb, et seda tuleb teha notaris. Kui see on tühine, siis sellel pole algusest peale õiguslike tagajärgi, ehk õiguslikus mõttes seda pole olemas. Ehk tegelikult see kokkulepe, mis see pereisa ja omanik siin sõlmisid, kinnisvara järelmaksuga ostmiseks, müümiseks, õiguslikus mõttes polnud seda olemas, see oli tühine. Aga selle kohta ma teen eraldi järgmise video, sest see on tähtis teema ja ma tahan seda selgemini käsitleda, aga täna lähen sellest punktist edasi. Nii siis, pereisa maksis ära 11400 ja hästi kahtlane oli seal loojuures see, et ta ütleb, et ta tundis, et ta on võlgu sellele müüjale, et kuna ta jäi maksetega hiljaks, et noh, et siis ta tundis, et ta on võlgu ja peaks nagu maksma rohkem. Noh, kuna jäi nagu hiljaks täitsa minu poolt, et mõtlesin, et ma maksan sulle rohkem, kuna noh, ma olen sulle nagu võlgu ja minu ma tunnen, et ma olen sulle võlgu, ma maksan sulle rohkem ja ma maksin 11400. Lausa 52% rohkem, mis eelmises videos tekitas mu selle küsimuse, et okei, kahtlane, et mis seal taustal tegelikult toimuda võis, sest kui pereisal oli ootus, et notarisse minnakse ja temast tehaksegi kinnisesse omanik, siis kui raha on makstud, siis selle 11400 euro maksmiseks pidi ju palju kauem aega minema kui esialgu kokkulepitud 7500 euro maksmiseks. Ehk ta lükkas sellega seda ajapiiri ka eelduslikult edasi, kui ta just juhuslikult seal lotoga ei võitnud vahepeal või talle kuidagi teisiti mingi rahasumma süle ei kukunud. Aga okei, aga teine asi, mida kuu-uurija meile ei maini, on see, et kui palju see müüja tegelikult selle maja eest küsis. Kuu-uurija ütleb meile, et noh, et seda müügikuulutust ei ole enam olemas sel hetkel, kui nad saadet teevad. Kuigi maja algset müügikuulutust enam interneti avarustes üleval ei ole, saadab Erko mulle Google Mapsi poolt üles võetud foto vanast talumajast ajal, kui nemad seda esimest korda naisega vaatamas käisid. Hind oli algselt 7500. Aga kas ikka oli? Internet ei unusta. Väga väikse vaevaga suutsime üles leida selle vana müügikuulutuse. Nimelt näidab meile kuu uurija seda lepingut. See on ühe leheküljeline leping, mille siis see pereisa Erko ja see maja müüja sõlmisid ühe leheküljeline leping, mis käib kuu uurija saates meie silmest läbi. Kuna Erko pangalaenu võtta ei soovinud, tehti 1953. aastal sündinud Arnoldiga omavahel kokkuleppe. Erko ostab maja Arnoldilt ära järel maksuga ja kui kõik on tasutud, minnakse notarisse ja maja vormistatakse Erko nimele. Ja selles lepingus on punktis 2.1 viide sellele müügikuulutusele, ehk veebilink. Tegin kuvatõmmise sellest kuurja saatelõigust, näitan teile ka seda sama kuvatõmmist. Vana inimene nagu ma olen, siis kirjutasin ma käsitsi selle paperi peale üles, et mitte eksida detailides. Juhlikult saatsu mulle paber, mida ma olin kasutanud lapse jala mõõtmiseks, kelle jalg oli sel hetkel 17,5 sentimeetrit. Kirjutasin selle neetud veebilinki tähemärgi haaval ülesse. Ja link ise ei avanenud, see viskas üldiselt soo.ee lehele, aga kui teil kunagi on vaja mingit vana lehte või infot leida veebist, siis on olemas selline asi internetis nagu Internet Archive, ehk siis eesti keeli interneti arhiiv, web. Või noh, tegelikult on inglise keeles, nii et see on web.archive.org. Ma panen siia video alla viite ka linkiga, kui keegi ei huvitab, igatahes ma panin sinna interneti arhiivi selle soo.ee kuulutuse lingi üles ja enne oli info olemas aastast 2015 ja see kuulutus ütleb meile, et müügis oli maja hinnaga 10200. Ehk maja omanik Arnold Pärt, nimi klapib, aeg klapib, majakirjeldus klapib, kõik klapib. See peab olema see kuulutus. Pilt ei näe enam, selle maja pilte siin ei näe, teksti näeb. Ta küsis 10200. Pereisa pakkus talle siis 7500 ja ma võin vaid eeldada, oletada, et küllab see müüja võis mõelda, et noh, parem varblane peos kui tuvi katusele, et kui see vend suudab mulle nagu kiirelt 7500 ära maksta, võtan siis 7500. Tegelikult ta küsis 10200 ja kuulaks selle maja kiireldust. Tubade arv 6. Asukoht Lääne-Virumaa, väike Maarja. Müüja maja 3 korteriga ja kõik on eraldi sissekäigud. 2 korterit on esimesel korrusel ja 1 on teisel, ehk katus alla ehitatud juba vanal ajal. Maja asub Lääne-Virumaa väike Maarja vald, Pikevere küla. Majaga tuleb kaasa suur laudahoone ja puude hoiustamiseks suur puukuur. Majal on olemas oma kaev, kus on vesi aastaringselt isegi suure kuivaga, ei ole veepuudust. Maja vajab täielikult remontimist, kuid kui teha ühte korterisse pliit sisse, siis saab ka sees elada. Nüüd Erko, see pereisa, väidab kuurjas, et see oli põhimõtteliselt 4 seina ja katus oli selline, et kohe just kui vajas vahetamist. Maja ei saanud tol hetkel nagu päris nagu majaks nimetada, sest et noh, ta oli ikka 4 seina mingisugune katus peal, mida ma ikka väga tihti käisin seal üleval lappimas. Ta jätab noh, sellise mulje, et seis oli väga halb ja kuulutus tõepoolest ütleb ka, et maja vajab täielikult remontimist, ehk kapitaalremonti ma eeldan, aga väidetavalt ühest pliidist oleks piisanud, et seal sees elada. 6 toaga maja.
Siin ei ole krundi suurust kirjas, kui suur see krunt oli, aga noh, kui see on 3 korterit, siis see on veel laohoone ja suur puukuuri asjad, et see ei olnud nagu väike objekt, ütleme nii, vähemalt mitte siin Tallinna kesklinna korteris istudes tundub see kirjelduse järgi päris suur koht. Plus oma kaev, ehk vee eest maksma ei pea. Erinevalt siis jällegi Tallinna korterist, kus tuleb Tallinna veele maksta hindasid, mis tuleb välja, et võibolla olid liiast makstud pikki aastaid, sest käivad ju kohtuvaidlused. Nüüd, miks see vana müügikulutus on relevantne, miks ma seda mainin, on see, et kui tegelikult küsis müüja 10 200 ja talle pakuti 7500, et kuule, saad kohe raha kätte, 9 kuuga, suht kohe, ja tegelikult venis see veel 4 aastat, siis on väga petlik. Ja ma ei usu seda Erkot seal kuurjas, kui ta ütleb, et no ma heast tahtest maksin 52%, et no ma tundsin, et ma olen talle võlgu. Mina pigem kahtlustan, et seal võisid juba tekkida mingid konfliktid sellest. Võibolla ei tekkinud, aga see on maru kahtlane, et kas Avrent Erko ei räägi kuurjale või võibolla rääkis ja võibolla kuurja ei räägi meile, aga et isegi ei mainita seda, et tegelikult ta kauples selle retsilt alla ja siis ei suutnud seda retsilt alla kaubeltud hinda maksta toona. Ja nüüd see viib meid ka teise punktine, et mis selle aja jooksul toimus, selle aja jooksul, kui Erko ei olnud suuteline oma maksukohustust täitma tähtaegselt. Selle aja jooksul nad ju elasid seal majas sees ja see viib meid punkti number 2. Nagu 11 toredatest inimestest kommentaaris kirjutas, me teame seda, et koliti sinna maja umbes kevadel 2015 ja uus ärikast omanik lendas hoovi kevadel 2024, tuleb ümaralt 10 aastat seal elamist ja kui nüüd võtta see summa 11 400, mis see pere isa maksis siis kokku lootuses saada selle kinsesse omanikuks, siis iga kuu eest maksid nad seal 95 eurot. Okei, Erko enda sõnul oli see maja küll päris peldik, aga samas kuue toaga selline 3 korteriga maja müügikuulutuse järgi põhimõtteliselt elamiskõlblik kui pliit sisse panna, 95 eurot kuus. Ma ei ole kursis sellega, mis Kesk-Eesti kinnisvaraturul toimub või 10 aastat tagasi toimus, aga see kõlab suht odavalt. Ja kui isegi nüüd mõelda, et okei, Erko pani 30 000 väidetavalt, sest ega kuurja meile otsesõnu tšekke ei näita, lihtsalt mingi nimekiri jookseb seal eest läbi, et näe väidetavalt kõik see, kas see on tõsi, ma ei tea ja on põhjust kahelda ja selle põhjuseni ma ka veel jõuan siin videos, on üks nendest punktidest. Kokku on Erko siia maja pannud lisaks 11 000 suurusele ostuhinnale veel 30 000 eurot. Siin kohal oleks paslik ka küsida, et kust kurat võttis Erko need 30 000 eurot? Meeldetuletuseks, et kogu lugu väidetavalt sai alguse sellest, et Erkol tekkis raskusi 4500 euro tagasimaksmisega 9 kuu jooksul. Aga võtame nüüd Erko sõna tõe pähe, ütleme, et ta pani 30 000 eurot sinna sisse. Isegi kui võtta 30 000 eurot, liita 11 400, tuleb 41 400, kui jagada see nüüd 10 aasta peale ära, siis maksti ühe kuuest 345 eurot, sest midagi muud meile teadaolevalt nad ei maksnud. Kui tulla nüüd tagasi jälle selle ostumüügi lepingu juurde, mida kuurja meile põgusalt näitab, esiteks see on suht naljakas, et kinnis asja ostmiseks on võetud põhjaks mingisugune suvaline kauba müügi leping, nii ei saa, kinnis asja ostmisel alati notarisse, sorry, ma olen seda mingi 50 korda juba öelnud eelmise ja selle video peale kokku, aga väga oluline notarisse, aga kui vaadata seda lepingut, siis siin on kirjas nii palju, et okei, Erko maksab 3000 kohe ära, 4500 osamaksetena, 500 eurot kuus, 9 kuud. Ja siis on öeldud siin punktis 3.1, et müüja annab kauba kasutusõiguse, võtmed volituskiri, ostjale pärast lepingu punktis, ma ei näe seda punkti numbrit enam, aga mis iganes punktis, märgitud sissemakse tasumist ostja poolt. Kui ma eelmise video kommentaarides kellegagi mõtteid põrgatades ütleme niimoodi viisakalt, kuigi mul tundus, et keegi üritas väga asjakohatuid paragraafe seadustest loopida seal, mis üldse ei olnud relevantsed, aga vahet ei ole õnneks see viis minu jaoks huvitava mõttevahetus on seal, ma mõtlesin, okei, kui Erkol oleks olnud üürileping, siis võiks olla mingi chantsi selle 30 000 investeeritud raha tagasi saamisel, kui tal oleks üürileping, siis isenest üürileping ei lõppe, kui üürilandja sureb. See oleks siis edasi läinud pärijatele ja üürileping ei lõppe ka siis, kui asi müüakse sund täitmisel ehk kohtutäituri poolt. Ehk siis oleks üürileping ka ärikale edasi läinud. Ja üürilepingus on nii, et kui sa oled teinud parendusi omaniku nõusolekul, siis vähemalt teoorias saad lepingu lõppedes hüvitist küsida nende paranduste eest. Ma ei lasku detailidesse selle nõude osas, aga lihtsalt mu mõte läks seda, et äkki neil oli üürileping, äkki oleks saanud bla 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 bla, aga siis ma läksin tagasi selle lepingu juurde ja tundub, et neil ei olnud üürilepingut, neil oli tõenäoliselt selle pinnalt, mida kuurja meile näitab, tasuta kasutamise leping. Ja see on nüüd ka elus üks oluline asi, mida teada. Kui sa asud kuskile pinnale elama ja keegi pakub sulle seda tasuta, mõistlik oleks kaaluda mingisuguse üüri kokkuleppimises. Asi on selles, et üürileping on tasuline leping. Üürileping on selline, kus sa maksad tasu selle eest, et saad mingit pinda kasutada. See tähendab, et
eluruumi üürilepingu kaitseklauslid ja neid on päris palju, mis kaitsevad inimest, kes üürib eluruumina mingit pinda. Need rakenduvad ainult siis, kui sul on üürileping, ehk midagi, mille raames sa maksad mingit tasu. Kui sa saad täiesti tasuta kuskil elada, siis on tõenäoliselt tasuta kasutamisleping ja seal ei rakendu kõiki neid kaitseklausleid. Ja see võib olla väga põhimõttelise tähtsusega, näiteks kui sul on tasuta kasutamisleping, mis on tähtajatu, selle saab iga kell lõpetada. Iga kell võid elamisest ilma jääda. Eluruumi üürilepinguga nii ei saa. Eluruumi üürilepingu lõpetamisest tuleb mitu kuud ette teatada ja sellest reeglist ei saa isegi lepingus kõrvale kalduda. Kui üürilandja on sulle lepingusse sisse kirjutanud, et ma võin ühe kuu ülesütlemisega siin välja visata või isegi päevapealt tühine säte, ei loe. Kui pakub huvi, võin teha eraldi video eluruumi üürilepingu kaitseklauslitest, aga oma järgmises videos ma ka natuke räägin sellest teemast. Ühesõnaga vaatasin seda lepingut siin, mille Erko siis sõlmis, kus siis üks osa sellest lepingust oli ostu-müügileping. See osa on tühine, sest nad ei käinud notaris, nad pidid minema notarisse. Aga see teine osa siin, see üks punkt, mis ütleb, et ta saab tasuta kasutamisõiguse, ta võib tasuta seal majas elada, see ei ole tühine, sest sellisele kokkuleppele ei ole vorminõuet. Ehk võibki olla, et sul on ühes kokkuleppes mitu erinevat tüüpi lepinguliiki kombineeritud. Kui mõnele neist kehtivad mingid nõuded, näiteks, et kinnisasja ostuks müügiks tuleb minna notarisse, siis see osa kokkuleppest on tühine, õiguslikus mõttes pole seda algusest peale olnud, aga mõni teine osa võib kehtida, näiteks see, et võib tasuta kasutada. Aga nagu öeldud, tasuta kasutamise lepingut, kui see on tähtajaline, võib kasutussaandja iga kell lõpetada. Seal ei ole mingeid kaitseklausleid. Küll aga tahtsin ma kogu selle jutuga jõuda number 2 punkti lõpus hoopis selle väiteni ja etteheiteni kuu uurija saate tegijatele, et täiesti mööda vaatas Katrin Luss sellest, et see pere sai seal majas elada 10 aastat rahus ilma mingisugust üüri maksmata. Vähemalt meile ei räägitud midagi mingist üürist, kui pere isa sai 2019 juunikuus oma 11 400 makstud. Meile teadaolevalt ei maksnud ta pärast seda midagi enne, kui siis see uus ärikast omanik platsi lendas ja hakkas nõudma kasutustasu. Ja miks ta ei oleks ka pidanud? Kas te laseks kellegil tasuta endale kuuluvas majas elada? Mitte, et seda ärikat kaitsta, aga nagu ka veits imelik on see, et kuu uurija üldse ei käsitle seda poolt, et kuulge, te saite 10 aastat seal elada. Mida te maksite sellest? Kas äkki ei olegi kõik see nii ebaõiglane, nagu kuu uurija tahab väita, et see on? Ma ei tea, eks otsustagi ise. Kui me võtame nüüd tõepähe seda väidet pereisalt, et ta pani 30 000 sinna maja sisse, siis oleks umbes 340 eurot kuus see tasu, et kasutada 6 000 maja. Väidetavalt 3 eraldi korteriga maja, millel on meil mingisugused kõrvalhooned, ma ei tea, kui suur maa juures ja nii edasi. Ütleme siit pealinnast vaadates tundub 340 eurot päris odav. Ma ei tea jällegi, mis Kesk-Eestis toimub. Ma tean, et Tartus on ühetoaline korter vähemalt 300 eurot. Nii, punkt 3, millega kuurja oma vaatajaid eksitas ja üle dramatiseeris kogu seda olukorda. Esimeses videos ma rääksin teile sellest, et nii pereisa kui Katrin Lust seal kuurja osas ütlevad, et oi, et pereisa ja müüja oleks kohe läinud notarisse, kui kõik makstud sai, aga siis tuli korona. Aasta oli siis 2019, mille Eestis ja kogu maailmas oli pead tõstmas korona. Ja COVID tuli peale. Makstud sai kõik juunis 2019. Korona ei tulnud Eestisse varem kui 2020 algus. Ehk mingid koroonat ei olnud, seal on kõva pool aastat vahel. Ehk esiteks, mida kuradit. Aga teine küsimus, lisaks koroonale, mis on siin veider, on see, et pereisa otse sõnu valetab kaamerasse, kui ta ütleb, et noh, seal pandeemia alguses ju ei olnud nagu notariga need kaugtoimingud või kuidas iganes ta seda nimetab, et ei olnud põhimõtteliselt võimalik teisiti, kui notari juurde isiklikult kohale minna ja müüja oli haige. COVID-i alguses ei olnud nagu ka kohe võimalik need distants notari asjad. Aga, mis mina jätsin välja uurimata enne eelmise video tegemist, oli see, et kui vaadata notarite koja veebilehte, siis tegelikult läks kaug tõestamine notari juures käiku alates 2020 aasta jaanuarist. Mingi leht väitis, et 2020 aprill, aga ütleme igal juhul 2020 algus ja kõiki tehinguid, välja arvatud abiellumine ja abielu lahutamine, oli võimalik teha video silla teel. Ehk minu küsimus on selles, et miks valetada? Miks sa valetad, et oi, pandeemia alguses ei olnud võimalik mingi kaugvisiidi või mis iganes, ma ei mäleta, mis sõna ta kasutas. Ütleme, et juriidilises mõttes kaug tõestamine ei olnud võimalik. Pereisa ütleb meile, ei olnud võimalik. Tõde on see, et oli küll võimalik. Jällegi, internetis info olemas, tahab mingi vaadake notarite koja veebi panel linkis ja video alla. Miks ta valetab selle kohta? Ma ei saa sellest aru. Kui ta tahtis ennast välja vabandada, siis oleks olnud palju loogilisem öelda. Noh, jah, kaug tõestamine oleks olnud võimalik, aga noh, see müüja oli nii vana ja ma ei tea, võib-olla tal ei olnud seal ID-kaarti ja PIN-koode. Mida iganes, aga miks ta valetab? Esiteks, et oi, tuli kohe korona ja oi, polnud võimalik kaugtõestamise teel. Ei tulnud kohe koronat ja oli küll kohe, kui tuli korona.
kaugtõestamise teel võimalik sellist tehingut teha. Ja nüüd me jõuame neljanda punktini, mis võib selgitada seda, et miks see pereisa meile veidi veidrat juttu räägib või mingid asju ütlemata jätab. Nimelt, ja selle kohta edastas mulle lingi üks tore inimene, kes selle kanaliga on liitunud, ma mõtlesin, et ma ei hakka seda mainima, sest see ei ole aus. Nimelt, see on midagi selle pereisa minevikust. Aga nüüd ma mainin seda sellepärast, et tema jutt on nii kahtane, mingid asju ta reaalselt valetab või kui ta ei valeta, siis kuurija ei näita meile need juppe, kus pereisa räägib siis täitude, aga igal juhul vaatajaid eksitatakse ja et see viib mind punkti number 4, milleks on see, et see sama pereisa siin kuurija saates on kriminaalkorras süüdi mõistetud ja teate, mille eest ta omastas kaitseväes ametisikuna diiselkütust ja müüs seda kolmandatele isikutele. See kohtulahend on aastast 2011, kuritegu pandi toime aastal 2009, või seal olid mitu episoodi, aga tegevus, ütleme nii, oli siis toimunud 2009. Ja eelmises videos ma ei tahanud seda mainida esiteks, sellepärast, et ma ei olnud kindel, kas see on see sama tegelane, kes seal kuurjas. Nimi on küll sama, aga noh, nimekaime võib ka ju olemas olla. Ja teiseks ma mõtlesin, et inimene võib ju muutada, et see oli 2009, lugu on tehtud kuurjas praegu 2024, et inimene võib olla vahepeal täiesti uue lehekülje pööranud elus. Ja võib-olla ta ongi. Nii et ainus põhjus, miks ma seda nüüd mainin, on see, et kõik need teised jutud, mida ta siis rääkis või ei rääkinud kuurjas, mõjusid mulle kahtlaselt ja tekitasid usaldamatust. Ja kui ma nüüd loen kohtulahendist, et sama inimene on kaitseväelt kütust rotti pannud, nagu viitsid vä? Mida sa teed? Kui sa tahad varastada, mine varasta rikast, et mida sa riigilt varastad? Ma kontrollisin üle, kas see kuurija pereisa on see sama, kes seal kohtulahendis on nimetatud, on küll sellepärast, et esiteks on neil sünniaasta sama, seda on siis näha seal kohtulahendis isikukoodist ja selle pereisa kohta leitavast avalikust infost, aga kui panna see nimi sisse äriregistrisse, siis see viib MTÜ loomapäästeni, see äriregistri sissekanne, seal isikukood klapib selle kohtulahendiga ja see MTÜ viib Virumaa teataja uudisnupukeseni, kus on näha, et siis tegemist on sama Erkoga. Ehk see on see sama tüüp. Minu jaoks sellised asjad on eriti siis, et sa oled ametipositsioonil, see on ligipääs mingile varale ja siis omastad selle, lähed müüd selle maha. Jumala haige, need, kes avalikus sektoris sellist sigadust teevad, nagu see on meie kõigi maksuraha. Jah. Inimene võib olla täiesti muutunud, täiesti reformeerunud, võib-olla on täiesti üdinist jaus, aga ütleme nii, see kuuuurja saade tekitas nii palju kahtlusi ja nüüd see pereisa on oma kontonumbrit jaganud Facebookis. Inimesed on kannud raha üle 5000 euro, vähemalt sel hetkel, kui ma vaatasin, oli seal kirjas, et üle 5000 euro. Kui ma eelmise video lõpus ütlesin rõõmsasti, et Eesti rahvas kindlasti aitaks, on ju, kui nad teeks mingi rahakogumiskampaania, siis ma nüüd, mina ei panustaks enam. Kogu see lugu on minu jaoks lõppastmes liiga kahtlane. Viies punkt ja siin on etteheide jällegi kuurjal see, et nad oleksid võinud rohkem uurida. See puudutab seda kohtu. Täiturit. Eelmises videos ma tegin ka vandenõu hõngulise kommentaari kohtutäituri pihta, et kuidas ta ikka nii odavalt müüs, aga pärast seda ma hakkasin uurima. Ja mind ei kummitama see, et kohtutäitur ei müünud kinnisasja kui sellist, ta ei müünud seda maad ja maja kui sellist, ei olnud oksjonid, kus on müügis, on selline maja, selline maa, bla bla bla. Müügis oli pärandvara osalus, pool pärandvarast. Ja miks see võib olla relevantne, sest kui ma hakkasin nüüd vaatama seda, et millised need teised pärandvara enam pakkumised siis välja näevad, siis näiteks on 13. september kohtu täituri Elin Vilippus poolt lisatud selline huvitav pärandvara osalus, et sa saad ühe kolmandiku pärandvara osalusest osta. Alghind on seal 1400 eurot. Pärandvara hulka kuulub 16889 ruutmeetrit ehk peaaegu 1,7 hektarit maad Hiiumaal Mäntspe külas Hansul. See on Mäntspe küla Google Mapsi andmetel. Ma ei tea, kus täpselt siin Hansu asub, aga üldpildis on see üsna mere lähedane piirkond. Ehk tundub magus tükk, mis küll on maatulundusmaa otstarbega hetkeseisuga selle kuulutuse järgi. Aga noh, ütleme neid maakasutuse otstarbeid saab ju muuta sõltuvalt sellest, kui head suhted sul koviga on ja nii edasi. Aga point on selles, et seal on ka märgitud, et kui sa pärandvara osaluse omandad, siis sa oled üks kolmest pärjas sisuliselt. Juriidilises mõttes, see tähendab, et sulle tulevad nii õigused kui kohustused. Ehk kui näiteks pärandaja oli räigetes võlgades, siis võib juhtuda, et sa jääd omadiga miinustesse. Nüüd, ma ütlen seda poolt jällegi, mina ei tea ja mul on mega kahju, et miks see kohtutäitur ei vastanud kuurjale. Et kuurja väidab, et ta oli kirja saatnud kohtutäiturile, kohtutäitur muidugi ei pea vastama, aga kui see hinnastamise loogika põhjendus oli see, et noh, näe vaata, pärandvara müüme nagu kassi kotis, põhimõtteliselt sa ei tea, mis täpselt tuleb, see oleks nagu aidanud paremini aru saada olukorrast. Ma ei tea, kuidas see seal pärimismenetluses nüüd ajajoone poolest käib, et ma tean, et pärimismenetluses on võimalik nõuda sellist asja nagu pärandvara inventuur. See tähendab, et tehakse inventuur pärandvarale, mille tulemus on see, et sina pärijana ei vastuta suuremas summas kui see summa, mis sa pärandis saad, ehk sa ei saa jääda miinustesse. Välja arvatud vist notaritasud osas, ma ei ole kindel, kas notaritasud, kuidas need seal mängu tulevad, aga põhimõtteliselt sa ei jää vastutama pärandaja võlgade eest. Vastutada nii suures osas, kui
sa sealt vara saaksid, ehk sa ei saa miinuses välja tulla sealt. Ma ei tea niimoodi peast, et mis hetkeni seda pärandvara inventuuri võib nõuda, et kui ma näiteks läheks, prooviks õnne selle Elin Vilippuse korraldatud enam pakkumisega, läheks üritaks Hiiumaal saada mingisugust maad endale. Ja olen nüüd üks kolmest pärijast, et kas ma saan siis ka veel öelda, et palun pärandvara inventuuri, et juhuks, kui seal on ikkagi väga hapuseis ja suured võlad, et siis saan veel välja hüpata. Ma ei ole siis kindel, ma peaks välja uurima, äkki saaks ka mingeid häid lükkeid teha. Ja nüüd kuues punkt boonusena kõigile neile vapratele inimestele, kes on siiamaani vastu pidanud seda videot vaadates. Kuurias räägitakse meile, et no, et pärand jagunes selle proua ja siis selle müüja poja vahel 50-50 ära, pool läks pojale, pool läks naisele ja poja pool, kuna poeg oli võlglane, läks siis kohtu täituri poolt avalikul enampakkumisel müüki. Selle ostis sealt meile teadaolevalt 8800 euro eest ära siis see ärimees pealinnast ja siis ütleb meile kuurija ja ülejäänud maja poole sai see ärimees selle proua käest kätte 1000 euroga. See kuues point on see, et tegelikult andis proua väidetavalt 1000 euro eest ära mitte 50% majast, vaid 75%, sellepärast et selle video tegemisel ma või pärast korra hakkasin otsima selle kohtutäituri müügiteadet ja selle leiab veebilehelt ametlikudteadanded.ee. Kui panna otsingusse selle maja müüja perekonna nimi, see on hästi eriline perekonna nimi Bärt, nõrga B-ga kahe äega, siis tuleb ette täitemenetluses vallasasja enam pakkumise teade, mis on avaldatud märtsis sellel aastal 2024 ja siin müüaksegi siis selle maja omaniku, kes suri, tema poja osa pärandvarast ja siin on kirjas, täiturile teadolevalt on siis pärandvara hulgas kolm kinnisasja ja siis on märge, et pärandaja oli perekonna seisult abielus ja pärimismenetluses kogutud andmete kohaselt oli pärandaja varasuhte liigiks vara ühisus, mis tähendab, et kõik need kinnisasjad kuulusid nii sellele mehele Arnoldile kui tema naisele kahasse. See tähendab, et kui Arnoldil oli ainult 50, siis tema surma korral tema pärandvara hulka läkski tema 50% mõttelist osa sellest kinnisasjast, mis ka kuurija saates on teemaks. Kuurija jättis täiesti tähelepanuta selle ja minagi ei taibanud eelmise video tegemisel sellele mõelda, et kui nüüd see ärimees Tallinnast või noh, tegelikult tema OÜ ostis ära selle lahkunud majaomaniku poja osaluse pärandvaras, siis astus ta pärijana pärimismenetlusse, ehk siis abikaasa ja see äriühing olid pärimismenetluses mõlemad pärijad, mis tähendab, et nemad vastutasid ka pärandaja võimalike võlgade eest ja meie ei tea, kas sellel Arnold Pärtil oli või ei olnud võlgasid. Ehk kui proua räägib kuurjale, noh, et tema sai selle, mis võlgadest üle jäi, siis võibolla ta räägib hoopis oma lahkunud abikaasa võlgadest. Meie seda ei tea, meie ei tea, mis seal pärimismenetluses toimus, aga on põhjust arvata, et selle proua ja äriühingu vahel ei toimunud isegi müügitehingut. Seal võis toimuda lihtsalt pärandvara jagamine ja sellel annab kinnitust ka väike artikkel, mida ma mainisin eelmises videos, kus siis notarite koja esinaine selgitab, et seda tehingut läbi viinud notar ei teinud midagi valesti, sest seal uudisnupukeses, kes eelmist videot vaatas, siis teate, et eelmikord ma ei saanud ka aru, et miks seal uudisnupus kasutatakse sõna hüvitis, mitte müügi hind või ostuhind. Sellepärast, et tõenäoliselt ei toimunud proua ja ärika vahel isegi müügitehingut, tõenäoliselt toimus lihtsalt pärandvara jagamine, sest mõlemad olid siis pärimismenetluses pärijad. Nüüd ma mõtlen, et läheks vaataks korraks kinnistusraamatusse ka, et mis andmed seal vahepeal olid või olnud. Ma maksan selle ühe euro, et näha seda infot. Ma loodan, et see video teenib mul selle euro tagasi. Kurat, ma maksin selle isikliku konto pealt, ma oleks pidanud maksma ettevõtte konto pealt, kuhu YouTube'i väike reklaamitulu laekub. Ma ei ole kogenud ärikas, ei oska asju lükata ettevõtte kuludesse, isegi mitte siis, kui päriselt peaks ja võiks. Muideks huvitav on siin see, et siin oli ka juriidiliselt kolm korteri omandit. See maja oli registreeritud kolme erineva korteri omandina, mis on huvitav, kus juures maad tundub siin olevat 10616 ruutmeetrit. Kinnistusraamatust ongi näha, et siin oli omanikuna sissekantud ainult see mees, Arnold Pärt, naist ei olnud sissekantud. See tähendab, et kui see mees oleks tehingusse läinud, siis oleks notar tal öelnud, et kuule, su naine peab ka siin olema, sest teil on ühisvara. Ja ega ei teagi, mis seal tegelikult notari juures toimus, ei tea, mis seal pärimismenetluse käigus toimus, ei tea, mis toimus selle notari juures Paides, kus käisid see proua ja see ärikas. Kas see proua üldse teadis, et kogu seda asja hindas ärimees väärt olevat? Siin mainiti summasid 60 midagi 1000, 70 midagi 1000, 80 midagi 1000 ja proua väidetavalt siis andis selle 1000 euro eest ära. No jah, siis nüüd, et võtta see jätkulugu kokku, siis lühidalt öeldes, kui mul eelmise video lõpus oli suht kahju sellest pereisast, nüüd mul ei ole enam nii kahju. See kõik on ikkagi maru kahtlane jutt, maru kahtlased selgitused ja isegi laus valet selle kohta, et miks ikkagi notarisse ei jõutud. Ma ei tea, mis on tegelik tõde, aga ma võin teile öelda, et mulle tundub see kõik väga kahtlane. Igast otsast oli see saade kallutatud selle pereisa kasuks või tema suhtes
empaatia loomiseks. Ja ma ei ütle, et ei ole põhjust empaatia tundmiseks. Tõenäoliselt on, sest olukord on ikka kurb, kui sa ootamatult kodust ilma jääd. Sõltumata sellest, et sa seal elamise eest väga palju maksma ei pidanud viimased 10 aastat või sõltumata sellest, et sa ise jätsid tegemata need asjad, mis oli vaja teha. Empaatiat võib ikka tunda, aga mina raha küll ei annetaks selles olukorras.